Mas di 4 miyon di adulto mayor ta cay cada aña. E ta un di e causanan di herida pa esnan di 65 aña di edad of mas grandi. Y e riesgo di cay ta subi hunto cu edad. Our muscles begin to lose mass, our joints deteriorate, our bones can become less dense. That can make it harder to move, easier to fracture those bones, and could lead to chronic pain. Algun simpel ehercicio por yuda mantene nos curpa fuerte y no ta importa bo edad. Number 1, ehercicio di resistencia. We're talking about weightlifting and push-ups. Those build muscle strength, which in turn burns calories and can prevent weight gain. Actividad cardiovascular, como cana of core bike. Ehercicionan aki ta saludabel pa e curason. Walking is a weight-bearing exercise, so that is a good way to build bone density as well, to help prevent the risk of falling. Ehercicio ta yuda nos cu forsa y coordinacion, como tambe yoga ta un bon opcion. Overall, experts recommend 150 minutes a week of exercise and say it's good to mix it up and do a variety of activities. Mi ta Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia.